Salom, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Hita pagori GKPS na adong i Resort Bogor on. Paima ipungkah hita parmingguanta ibani sadari on, ase dear ma hita lobei marsaat teduh. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 402, ayat 1 pakon ni ayat 2, lagu ni Puji Ma Naibata. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pindahi hanima ma Jahowa, sanggah boi ope jumpah. Dilo hanima ma Ia, sanggah donok ope Ia. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata sitolu sada, Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tarima kasih ma Bamu halani itompa, ipaluah, janah ipapansing Ham do hanami marhitei idop ni uhur pakon holong ni atei-Mu na banggal in. Tuhan, patotap Ham ma malas ni uhur ampa haporsayaonnami. Pargogohi Ham ma hanami mandompakkon haganup na masa bani goluhnami on, ase tongtong hanami marhaporsayaon na toguh hu Bamu. Toguh Ham ma hanami ase maluah janah ondos hubani Jesus Kristus Anak-Mu in. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 306, ayat 1 pakon ni ayat 3, huhamegahkon do in tongtong. Huhamegahkon do in tongtong, Jesus Tuhan, Guru pe hutongon. Au parsimada tinobus-Ni, na pinabayu ni Tonduy in. Marmegah-megah mandoding au, mamuji Jesus parholong in. Marmegah-megah mandoding au, mamuji Jesus parholong in. Sai huondoskon ma diringkon ibagas Tuhan sonang uhurhon, mangalo-alo parroh ni in, gok bai holong-Ni do goluhki. Marmegah-megah mandoding au, mamuji Jesus parholong in. Marmegah-megah mandoding au, mamuji Jesus parholong in. Tangar hita ma titah ni Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas, pakon na i tanoh on, age na ibagas bah, pakon na i toru ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Na patoluhon, lang malo sobutan goran ni Naibata anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Na paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in, lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe barang borumu, barang na rokkon ho dalahi barang na rokkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sinhuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in, halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Paonomkon, ulang ho mamunuh. Papituhon, ulang ho marbangkis. Na paualuhkon, ulang ho manangko. Na pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasapuluhkon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rokkonsi dalahi, barang na rokkonsi naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha parringis, nini Naibatanta. Sai balosonku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur bangku. Tapi holong do ateihu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei bangku, na so malanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, sai pargogohi Ham ma ahu, mangkorjahon titahmu ai. Amen. Kita memuji Tuhan dengan Kidung Jemaat nomor 363, ayat yang pertama dengan ayat yang kedua, Bagi Yesus Kuserahkan. Bagi Yesus kuserahkan hidupku seluruhnya. Hati dan perbuatanku pun waktuku milik-Nya. Bagi Yesus semuanya, pun waktuku milik-Nya. Bagi Yesus semuanya, pun waktuku milik-Nya. Tanganku kerja bagi-Nya, kakiku mengikut-Nya. Mataku memandang Yesus, yang kupuji Dialah. Bagi Yesus semuanya, semuanya yang kupuji Dialah. Bagi Yesus semuanya yang kupuji Dialah. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham, humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoran ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobei-lobeiMu. Bani panorang on, roh do hanami Tuhan, mamboban haganup dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhurnami, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan sisadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Martuah do halak na dob sinasap panlanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak, anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Sebelum kita memuji Tuhan dengan Kidung Jemaat, marilah kita mendengar lagu pujian yang akan dibawakan oleh Seksi Wanita GKPS Bogor. Lang margogo au daoh humbamu. Goluhkon igomgom tonduymu. Anggo bukawahkon langit na bijak, ijai do Ham, ijai do Ham. Anggo au bainan kahou, sondamu marigapanki. Anggo au hulombangi, idungmu manonggu au. Kita kembali memuji Tuhan dengan Kidung Jemaat nomor 40, ayat yang pertama sampai dengan ayat yang keempat, Ajaib Benar Anugerah. Dapat janji yang Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Markus 12 ayat 41 das hubani 44. Jadi sanggah na hundul Ia tontang ni poti idop ni uhur ai, ikawahkon ma pambahenan ni halak na mabuei ai, mandabuhkon duitni hu bagas poti ai, anjaha buei do halak na bayak mandabuhkon buei-buei. Anjaha roh do sada naboru na mabalu, na miskin, idabuhkon ma hujai dua rimis, ai ma sasen. Jadi idilo Jesus ma susianNi, nini ma hubani sidea: Sintong do na huhatahon on bannima, bueinan do na nidabuhkon ni na mabalu na miskin an hu bagas poti idop ni uhur in, marimbang haganup na mandabuhkon ai. Ai humbani lobih-lobihni do idabuhkon sidea bei. Tapi anggo naboru an, ibagas hahuranganni do idabuhkon do haganup na dong bani, haganup hagoluhanni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Paima mandoding hita, dear tangar hita lobei lagu pujian na ibobanhon ni Seksi Bapa Kuria GKPS Bogor. Ipaburus ma uhurmu Ham Bapa. Sai tamatmon bai Tuhan Jesus i. Lang Ham soya manaronin galuh. Ipaburus ma uhurmu daina. Sai paburus ma uhurmu Ham Bapa. Sai tamatmon bai Tuhan Jesus i. Lang Ham soya manaronin galuh. Sai tamatmon bai Tuhan Jesus i. Lang Ham soya manaronin galuh. Lang Ham soya manaronin galuh. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 340, ayat 1 pakon ni ayat 2, Huondoskon bani Jesus. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipalua, huondoskon ma. Huondoskon bani Jesus haganupan goluhkon. Hutanikkon ganup dosa, huihutkon Tuhan i. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipalua, huondoskon ma. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Bapa inang, pemuda sonai homa bage sekolah minggu, paima itangar hita ambilan, mandoding ma hita marhitei Kidung Jemaat nomor 302, ayat 1 das hubani ayat 3, Kubri Persembahanku. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na tarlobih humbani haganup hauhuron, in ma maramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata Naibata ambilan hubanta sadari on tarsurat bani 5 Musa 16 ayat 13 das hubani ayat 17. Sonon ma isobut ijai. Maningon marpesta lampo-lampo ham pitu ari dokahni. Anggo domma ipatumpu ham buah ni pardogianmu pakon pangilanganmu, maningon marmalas ni uhur ham bani pestamu ai, ham pakon anakmu, pakon borumu, jabolonmu dalahi, pakon jabolonmu naboru, halak Lepi, halak dagang, na tading maetek, pakon na mabalu i tongah-tongahmu. Maningon pitu ari dokahni ham marpesta bani Jahowa Naibatamu, bani ianan sipilihon ni Jahowa. Ai pasu-pasuon ni Jahowa Naibatamu ma ham bani haganup gogoh ni tanohmu, pakon bani haganup horja ni tanganmu, ase marmalas ni uhur tumang ma ham. Maningon tolu hali ibagas satahun roh sagala dalahi na i tongah-tongah nasiam hu lobei ni Jahowa Naibatamu, bani ianan sipilihon ni Jahowa, ai ma bani pesta ruti na so ninigaran, bani pesta minggu pakon bani pesta parlampo-lampoan. Seng bulih marambung tangan roh barang ise hu lobei ni Jahowa, ganup tene mambere marguru hubani na tarbere tanganni, romban hubani pasu-pasu na binere ni Jahowa Naibatamu bamu. Ai ma dasni. Hita ganupan na sahaporsayaon ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, Berbicara tentang kerajaan Allah, sejatinya adalah percakapan yang menyejukkan, mengenakkan, dan mendamaikan. Adalah sikap kepalsuan jika berbicara tentang kerajaan Allah atau agama, tapi penuh kekerasan dan kebencian. Tak ada yang baik di dunia ini. Tak ada yang baik di luar Tuhan. Tidak ada kebahagiaan dan kesenangan di luar Tuhan. Halani ai nasiam hasoman, gati do isobut hita, menjadi orang percaya itu sudah dipenuhi dengan Roh Kudus, dan itulah air yang selalu memuaskan dan mengubah hidup kita. Halani ai gati isobut hita istilah, orang-orang percaya itu sebenarnya dia sudah dalam status bersukacita, status, ya, penuh dengan pengharapan. Nasiam hasoman, hita ganupan na saporsayaon, hidup i tanoh on, anggo ibaca hita Alkitab, isuruh do ase marmalas ni uhur hita. Itu tanda-tanda orang percaya. Halani nasiam hasoman, isuruh hita marmalas ni uhur karena kita tahu bahwa Tuhan belum berhenti merencanakan hal yang terbaik dalam hidup kita. Jadi ge sonari hadapi hita corona, tapi kita yakin Tuhan belum berhenti merencanakan hal yang terbaik dalam hidup kita. Janah ibe na legan isobut, dalam mengalami kuasa Tuhan yang semakin luar biasa, bukan hanya melalui logika dan perasaan, tapi ketika kita boleh mengucap syukur dalam kehidupan ini. Anggo istilah na legan ihatahon nasiam hasoman, bila setiap kita bisa bersyukur dan bersukacita, maka tubuh kita akan merespon positif, sehingga hidup pun akan lebih sehat dan bersemangat. On ma nasiam hasoman sebenarni na laho ihatahon bani ambilanta on. Jadi anggo bani ambilanta on, Musa bercerita hubani bangsa Israel na laho memasuki tanoh Kanaan. Apa kekuatan kita? Apa sebenarnya yang terjadi kalau kita mau percaya kepada Tuhan? Adong tolu isobut bani teksta on. Na pertama, kita orang percaya adalah bangsa Tuhan, yaitu bangsa yang dipersiapkan secara khusus dalam rangka pemberitaan apa yang dikehendaki Tuhan. Dan ini secara luar biasa diterangkan oleh Musa kepada bangsa Israel yang memasuki tanah Kanaan. Makanya disebutkan Ulangan itu, diulangi semua bagaimana sebenarnya hidup percaya kepada Tuhan, karena itu kekuatan yang paling penting dalam memasuki tanah Kanaan dan meneruskan perjalanan kehidupan. Halani ai anggo isobut ijon, sebenarni kekuatan orang-orang percaya halani porsaya hubani Tuhan selalu dinamis sesuai dengan tantangan yang dihadapi dalam kehidupan. Husobut ijon nasiam hasoman adong tolu songon na husobut nangkinai. Na pertama, mempersiapkan bangsa Tuhan. Ya, jadi mempersiapkan bangsa Tuhan bukan dari kepandaian, bukan karena kekayaan, tapi bangsa Tuhan dipersiapkan dengan cara mewariskan hal-hal yang paling penting dalam kehidupan ini, yaitu yang diwariskan. Kalau kita baca dalam Ulangan 7 ayat 12 sampai dengan 16, yang diwariskan adalah firman Tuhan. Yang diwariskan adalah apa yang dikehendaki Tuhan. Dan Bapak Ibu Saudara sekalian, bangsa pilihan Tuhan itu disebutkan di situ, Tuhan akan menjadikan bangsa itu menjadi bangsa yang besar. Ya, ipasu-pasu Tuhan ma holi on das hubanta sonari, songon na ialami hita bani sejarah das hubani panorang on tene. Termasuk dipersiapkan Tuhan ilmu pengetahuan na luar biasa, ase semakin berhikmat i tongah-tongah goluh on, bahkan anggo ibani ulangan nasiam hasoman, ase mampu menghadapi segala penyakit, termasuk penyakit na ongga ialami bangsa Israel i Mesir bani parkaluar ni sidea hun Mesir tene. Jadi nasiam hasoman, on ma pertama, ia menjadi bangsa yang luar biasa, bangsa yang dipakai Tuhan, bangsa pilihan. Jadi nasiam hasoman, anggo ibani Rom 14 ayat 17 isobut, sebab kerajaan Allah bukanlah soal makanan dan minuman, tapi soal kebenaran, damai sejahtera, dan sukacita di dalam Roh Kudus. Inilah keberadaan bangsa Tuhan. Jadi on ma sada mambere malas ni uhur ibanta, bahasa hita on ipersiaphon bukan hanya biasa-biasa, tapi dipersiapkan secara luar biasa. Terus das hubani kesudahan. Na paduahon nasiam hasoman, anggo isobut bani ambilan on, adong istilah pesta pondok daun, pesta parlampo-lampoan, on anggo bahasa Ibrani isobut on Sukkot, Hag ha-Asif. Ya. Jadi anggo terjemahkon on, hidup manusia penuh dengan anugerah Tuhan. Jadi halak-halak na luar biasa i tanoh on ada orang-orang yang mengandalkan Tuhan. Anggo piga-piga gorani hita, dimulai panen pertama karena anugerah Tuhan. Alam dikendalikan Tuhan, di mana terjadi kesuburan, itu anugerah Tuhan. Baru rentetan pengalaman-pengalaman misterius, termasuk pemberian hukum Taurat di Sinai. Ya, itu juga anugerah Tuhan. Ya, halani ai do nasiam hasoman, sampai sonari kan ipesta hita do on pesta pariama. Ya, pesta pariama. Ya, karena Tuhan telah memberkati, ya, segala yang perlu dalam kehidupan kita. Halani ai iharapkon do das hubani panorang on marpesta pariama hita tene. Jadi nasiam hasoman, age sonaha pe ningon, age sonaha maju ni zaman on, tapi anggo ibani teks on ihatahon orang-orang yang mengandalkan anugerah Tuhan itu akan memiliki kekuatan yang luar biasa. Gati isobut hita sonon, jadi jika kita tetap di dalam anugerah Tuhan, maka damai sejahtera akan mengendalikan masalah-masalah yang memenuhi pikiran kita. Di sisi lain, jika kita membiarkan pikiran tetap pada kekhawatiran dunia, maka damai sejahtera Allah akan jauh dari pikiran kita. Makanya nasiam hasoman, 7 ari nasida i lampo-lampo. Lang i rumah, tapi i lampo-lampo. Ai laho patorangkon bahasa kekuatan, lang halani kekuatan na adong ibanta i dunia on, tapi kekuatanta das hubani ujung ni tanoh on karena anugerah Tuhan. Ketika hidup pamer kekayaan, pamer jabatan, pamer prestasi, ketika mati baru akan sadar tak satu tangan pun yang dapat menolongnya. Jadi nasiam hasoman, on ma na paduahon, ia jamin hidupta karena anugerah Tuhan. Na patoluhon, nasiam hasoman, isobut ijon merayakan pesta pondok daun atau parlampo-lampoan ai, ai sada cara membangun persekutuan. Ya, bahasa ayat 14. Maningon marmalas ni uhur ham bani pestamu ai, ham pakon anakmu, pakon borumu, jabolonmu dalahi pakon jabolonmu daboru, halak Lepi, halak dagang, na tading maetek pakon na mabalu i tongah-tongahmu. Jadi nasiam hasoman, ini haporsayaonta on jaminan kekuatan dalam rangka membangun persekutuanta. Persekutuan i tongah keluarga, persekutuan i tongah gereja, persekutuan kekeluargaan. Ini jaminan kekuatan ase ialami hita persekutuan na jenges, halani nasiam hasoman, persekutuan on bahat tumang artini. Anggo ayat 15 ihatahon sonon, Sebab Tuhan Allahmu akan memberkati engkau dalam segala hasil tanahmu dan dalam segala usahamu, sehingga engkau dapat bersukaria dengan sungguh-sungguh. Hubungan persatuan dengan berkat-berkat. Ya, jadi nasiam hasoman, on do ase terus siparjongkon hita memang memperjuangkan soal persatuan kesatuan lang hal-hal na murah tene. Memang aha do panggilan manusia tertinggi, songon na gati isobut hita, kalau ada sikap saling mendukung, lang sikap saling menertawakan, saling menghargai, saling menguatkan. Bahkan nasiam hasoman, hal-hal na penting ulang paimahon na madear ibaen hasoman, ase ibaen hita na madear. Jadi nini anggo ipaima hita do ibaen halak lobei na madear hubanta ase ibaen hita na madear, itu gaya lama. Tapi gaya baru maningon parlobei do hita. Jadi nasiam hasoman, on ma na patoluhon kegunaan ni pesta Pondok Daud ai. Ase iarahkon na lang sada gabe sada. Adong hal-hal na mambahen lang boi sada hita, tapi semuanya diselesaikan di situ. Ya. Nasiam hasoman, tontu dalam rangka menyongsong haganup pasu-pasu ni Tuhan ai. Ba isobut hita nangkin ai. Ai bani teks on Musa ingin anak-anak ni, pahompu ni na mamasuki tanoh Kanaan, ase kuat ibagas hata ni Tuhan. Adong tolu ijon harapan orang-orang bangsa Tuhan ibani pardalanan kehidupan ni. Na pertama sonon, ada ketaatan hubani hata ni Naibata. Anggo ibasa hita teks on, adong piga ayat mangkatahon maningon, wajib maningon, ayat 13 maningon, ayat 14 maningon, ayat 15 maningon, ayat 16 maningon, ada ketaatan hubani Tuhan. Ya, nasiam hasoman, age baca hita sejarah, tokoh-tokoh di tengah-tengah pardalanan goluhta on bukan ditentukan oleh karena kekayaan, bukan ditentukan karena ilmunya, bukan ditentukan karena kedudukan, tapi kemampuan bani disiplin, kemampuan ketaatan-ketaatan, terutama ketaatan hubani Tuhan Naibata. Ya, halani ai nasiam hasoman, na pertama isobut ijon, ya, ketaatan hubani Naibata. Lang halani paksa. Ya, lang halani paksa, tapi halani ionjar humbagas uhur ni tene. Jadi nasiam hasoman, naha do ketaatan on ituntut hambanta i tongah-tongah ni situasi sonari. Ya, ketaatan hubani Tuhan. Mungkin halani bahat ni paruntulan on. Ya, mungkin, ya, ketaatan on anggo ibanta ra lang adong na moru on. Ya, dengan segala cara na ibaen pimpinan ma jemaat ase boi hita maribadah, ipake hita haganupan ai dalam rangka boi bersekutu beribadah hubani Tuhan tene, songon si Musa on. Ini hal nomor satu, hubungan pakon Tuhan. Janah on do iwarishon homa hubani generasi ni tene. Paduahon nasiam hasoman, tak sonaha pe situasi bani goluhta on. Tontu sebagai halak na porsaya hita, iboto hita ganupan on proses do on. Na penting iandalhon hita anugerah Tuhan. Orang-orang yang mengandalkan anugerah Tuhan, setiap proses yang terjadi on, age pe susah, age pe sonang, pakon na legan, tapi iyakini hita dalam rangka menyempurnahon, dalam rangka padearhon, dalam rangka pataridahon pasu-pasu ni Tuhan na lebih banggal hubanta tene. Ya, tontu on do homa hatahononta, age masa-masa Covid ibanta sonari, mari kita syukuri setiap kesulitan. Karena terkadang itu boi do holi alo laho mambere hasil na lebih banggal hubanta on tene. Pakon na patoluhon nasiam hasoman, adong istilah isobut ijon, worship dan offering. Mamuji Tuhan pakon marpambahenan hubani Tuhan. Lang boi kosong ro hubani Tuhan. Lalu anggo ibani bukunta isobut, termasuk sebenarnya ketaatan penting, ketulusan, kerinduan, kerendahan hati. Tapi termasuk do homa atau kita ma offering persembahan-persembahan. Lalu anggo na marhubungan hubani aha do pesta pondok daun on kan pesta pariama. Hita pilaksanahon hita do on. Tontu ganupan on iharapkon dari hati. Aha ma na boi baen hita. Na jelas ni orang yang datang ke hadirat Tuhan lang boi tangan kosong tene. Tontu hita ma manterjemahkon on ibagas uhurta be. Halani ai nasiam hasoman, na terakhir sobut ijon. Yakin ma hita, kita yakin sebagai orang percaya, hasil lahir tidak pernah bohong. Kalau sudah dilakukan dengan doa, kerja keras, ketulusan dan ketekunan, anggo huperpanjang ai, ai do ase lang marna bois sejarah kerajaan Allah i tanoh on. Pakon setiap anggo pajumpa hita pakon Tuhan, setiap martonggo, setiap membasa hata ni Tuhan hita, kita selalu disejukkan, ibere gogoh, ibere malas ni uhur, ibere pengharapan, on ma malas ni uhurta i tongah-tongah kehidupanta. On ma hata ni Tuhan na boi hupadas hubanta sadari on. Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham, Tuhan. Mitangar hanami hataMu mangojur hanami ase totap manombah Ham, mamuji pasangaphon Ham. Halani bani sejarah pardalan harajaon Naibata, termasuk perikop na domma itangar hanami bani pesta lampo-lampo, ipatugah ijai tentang kebaikan Tuhan terhadap bangsa pinilih-Mu. Bahat silayak-layak-Mu na lang targorani, ibaen Ham haganupan ai. Tujuanni ase lambin itanda hanami dalam rangka ase marmalas ni uhur hanami manorushon kehidupan on. Halani ai Tuhan, tarima kasih ma Bamu, terjemahkon Ham ma hataMu hubannami haganup na manangar hataMu on. Tuhan, sorapkon Ham Tonduy Napansing, ase ganupan hanami mangahapkon kehadiran-Mu ibani ibadah on, bani na das hataMu on. Atap ija pe hanami marianan marsada-sada, Tuhan. Pos do uhurnami, pasu-pasu Ham tongtong pardalanan goluhnami. Ipasu-pasu Ham haganupan kuria-Mu na i GKPS Bogor on. Ibotoh Ham do pergumulan-pergumulan, ibotoh Ham do tantangan-tantangan kehidupan. Terutama Tuhan, i tongah-tongah ni masa pandemi Covid na ihadapi hanami. Terkadang Tuhan pasti ada rasa khawatir, lang binoto aha na laho ibaen, halani sampe sonari lape binoto aha do ubat ni vaksin untuk menangkal virus on. Tapi yakin do hanami, margogoh do hanami, marhiteihon ni arahan-arahan na humbani pamarentah, para medis, ase totap make masker, menjaga jarak, pakon menjaga kebersihan. Idah hanami memang berkhasiat, betul do ai. Age pe songon na iboto Ham, Tuhan, sedang semakin tinggi kurva na terjadi bagas minggu on. Iboto Ham do haganup. Ham ma na patenangkon hanami. Janah das holi bani panorangni, boi do holi iatasi haganupan ai. Halani yakin do hanami, Tuhan na luar biasa do Ham. Pasu-pasu Ham hanami ganupan, tapa na porlu i tongah-tongah kehidupan nami Tuhan. Janah pos do uhur nami, boi hanami marmalas ni uhur tongtong i tongah-tongah kehidupan on. Tapa dong kuria nami Tuhan na hurang sehat, tapi ja pe sidea marianan, Ham ma hadir tong hu tongah-tongah kehidupan ni sidea. Terlebih mamasu-masu sagala obat, ase boi sidea podas malum, ase boi maraktivitas songon na somal. Bahat na laho sitonggonon nami Tuhan, yakin do hanami, iboto Ham do haganup. Halani ai, iondoskon hanami ma haganup. Ham ma manguasai hanami, Ham ma mamasu-masu hanami, Ham ma tongtong hadir arian pakon borngin hu tongah-tongah goluh nami. On ma tonggo nami na ipadas hanami hu Bamu Tuhan, pitah ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goran-Ni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobei-Ni, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Betapa hatiku, berterima kasih, Yesus. Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini, Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini, Tuhan, permohonanku, terimalah, Tuhan, persembahanku, pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma tononnami hu Bamu, halani parmudu-mudu iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasih nami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amin. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Marhitei diatei tupa roh Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam. Ase tongon ma Jahowa Naibata Sebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tondimu. Amen. Salom, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Hita pagori GKPS na dong i Resort Bogor on. Malas uhurta, domma salosei kebaktianta, songon na idah hita, kebaktianta ibadah sadari on ilayani Pendeta Jameldin Sipayung, ai ma Preses GKPS Distrik 7. Terima kasih ma hubani preses nami, andohar Tuhan memberkati keluarga sonai homa age pelayanan di tongah-tongah ni kuriata GKPS, khususni di Distrik 7. Dobosi ai, porlu patogahon nami, sesuai hubani perkembangan kondisi COVID-19 atau P19 bani norang on idah hita i Kota Bogor sonai ma age i Kabupaten Bogor na semakin meningkat. Iarapkon hanami ase sabar ma lobei hita mangidah kondisi na lebih kondusif. Sonai ma informasi atau toga-toga hubannami. Tarima kasih, tarpuji ma goran ni Tuhanta Naibata. Horas, horas, horas. I see you falling for. Right now we're heading for the summer. And let's pick up every piece. No more rainy days. Cut. And create some memories. No